Vawisun tarik 14, thla 6, 2023, Nilaini a nih a. Chanchin ei hriet danin zani tarik 12, thla 6, 2023, Muolhoi khaw sunga thil tlung, naupang tuitla sansuoktu Pu Lallenglien le kan inbiekna video lo hei ngaithla ngei ei tih. Aw. BJ Zaute Official YouTube channel a inthokin aw. Aw, aw. Chanchin kan lo hriet danin, media kan lo hmu danin zani khan, chanchin Muolhoi tieng pang khan tuia naupang tla an um ti kan hriet a maw. Aw. Chu chu pa huoisen tak i ni ti khawm kan lo hriet a, kan lawm khawp el a. Aw. Hieng ang pa huoisen le mani hringna el khawm inro loa mihai ta dinga ṭhang i hang lakna chanchin kan lo hriet hi. A hmasa takin keini YouTube channel a inthokin lawmthu kan zuk hril che a maw. Aw, kei khawm ka lawm aw. Aw, chu chun hi hi chanchin hi, a kimchang angin media hin ziekin a um chuong naw a maw. Aw, aw. Hi hi lei hin a kimchang thei ang deuin hun a lo sawt dep khawma i mi hung hril pek thei ding a maw ti chu keini kan beiseina a ni aw. Aw. A hmasa takin a hmun le, a naupang iengzam an ni, iengti ang am an ni ti hai mi hril pek la maw. Aw. Chun, in insanhim dan hai le in khawsak dan hai reng reng kha nangin hung hril zung zung el rawh aw. Aw. A umzie tak chu maw. Aw. Naupang kha panga an na maw. Aw. Nuhmeite pathum, pasalte pahni. Aw. Chun, a hre tak pa hi pasalte a na maw. Kum 7 bawr vel mi ning a tih. A hming khawm chu ka zuk hriet chuong ta naw a maw, ama kha chu. A nu le pa hming chu ka hriet ta chu. Aw. Hriet naw a, naupang a ni lei khan. A zuk tak dan chu, zingtieng dar 9 vel a na, lo kan fe a, bu kan tu a, kan bu tu lai hin, kan lo, anni naupang takna chu, kilometer 1 deu thaw vel hin a kar hlat dan chu maw. Aw. Kan lo a, kan ka sukin kan zuk en hlak a ni chun naupang hai kha tui sil kha maw. Aw. Kha kha tui kha zuk pal tan tum a ti le, a pal tan hne ta naw a naupang kha. Ka ruolnu khan, an ta tawkin naupang hai tui sil khu khu e, tui dam la fenel di ma ta. Aw. Kan ta, a zuk en deu deu hlak an chu ka ruolnu chun maw. Ka ruolnu a zuk en le inruolin chu naupang te chu tuiin a fen nghal an chu. Chu pingpui chun tlan rawh naupang khu tuiin a fen a ni khu ta. Chu chun khu ka lo an thawk khan ka bu tu lai kha, ka thuomhnaw hai kha ka zam sala ka tlan nghal a ka zuk hnawt an chu maw. Aw. Tui khan a lo fen pei ka hma tienga kha fen a mi kilometer 1 bang deu thaw ka hla ni lei khan. Aw. Ka kar sala tui kha a sukin a fe pei, a luong pei tui khan a fen pei ni lei khan maw. Aw. Ka hnawt a, iemani chan ka hnawt hnung khan sur pahni a fen khel ta maw naupang chu. Aw. A sur pahni a, a pathumna ding li veia khan naupang chu lo lak ta a. Chu chu, hei kha tui kal hniu thei si naw a maw. Aw. Thaw dan ding kha ka ngaituo vel a, fe ma lam zing khan, tlan zing khan, lungril ka siem zing a ka fe a. Pielthleng lungpui len deu a lo um a, chu lungpui lien chu naupang chu lo um an ta maw. Aw. Hrui ka zawng vel a, hrui ka zuk phawt phawt hai kha. An tan pei a, a tawpa khu chun pawi hrui ang deu hi pakhat, hrui lien a lo um a, chu chu kang kei le. Aw. Chu chu hrui chu voi tiengin kan khai tlak a maw. Kan khai tlak a, voi tiengin hrui kha ka chel a, chang tiengin kha naupang kha ka zuk puo ni chu. Ka zuk puo a, kha khan ka fen dawk a. Lungphek chunga chun ka sawisak ta a. Ka kei dawk chun a kut hai, a ke hai kha lo inkawn vawng ta a maw. A bau hai khan tui le hnap hai hung suok a. A phing hai kha ka nam a, kan khup a. Chu chun a so kang them khan a so kha, kut ring lai khan chu um ta naw a, chu lai vel khan chu so a lo um a maw. He so a lo um a ni ka ta, a hringna a lo um a ni ka ti ping khan. Hai ka nam vel a, a bau kha, ka kei kak a, a bau le ka bau khan, ka bau khan thu ka pe ta maw. Chu chun, chawmkhat zo chun, a hung ṭap dawk a naupang chu. A hung ṭap dawk ping khan chu, khu hung hriet an ta. A dam ding a ni ka ta. Ka ke hai a duk vawng ta lei khan, ka zut vel a, ka tuoi vel a. Chu chun nu hung tlung a. Ka ruolnu le chun kan zuk buoi sawm mawl mawl a maw. Aw. Chu zo chun, a hung ṭap dawk khan, vadunga inthawk khan puon ten ka hung puok kai a. Chu chu rawl tunga ka hung pui pei a, kan lo tuok ka hung fen kai a, lo tuok khu chun kan la sawisak nawk a maw. Kan sawisak tung vel kha chu darkar chanve bawr vel a ni ding a nih, kan sawisak sawt el. Pu hung hriet khan an sung le kuohai khan hung ta a, an upa tlangval te pakhat a hung a, chu tlangval te pakhat chun an hung puk kai hospital tieng an rang tiengin fe pui la, va lan entir ro kan ta, hospital tieng kan va ta. Chu chu kan sansuok dan chanchin chu ni la, kei khawm tui chu kan hliek thei naw a chu. Naupang hringna kha ka zuk ngaituo le. Bawk a. Mani hringna angpui mihriem a ni leiin, kei khawm thi le thi, dam le dam tiin naute kha san dawk het kha ka tum lei khan. Lung sel tak leia ka zu put tak tak a, ka zu put dawk chu a ni tak a nih, Pathien zar chauin. A ni le. A ni le aw. Naupang a ruol danghai chu, anni chu khawlam am an lo um ta le chu lai chun? A ruol danghai chu vadung panga khan an thlir el an ta chu maw. Tapa an thlir el ta, thaw ngaina hre lo hai. Zam san dan hlak um pek lo, vadung pang khan an ngir a, an ṭap a, an en el ta, an en liem el an sang, an ruolpa khu chu. Annawleh naupang tuva siet tuok pa chu maw, i san pa chu. Hello. Oh, hello. Naupang maw? I san dawk pa chu, a hming i mi hril pek thei ding? A hming chu ka hriet dawn a nih, a nu le pa hming chu ka hriet a, ama chu naupang a leng ka zuk hril ta lo. Chu naupang pa hming chu Jesai a nih. Jesai maw? Anni hi, zuk ti nawk inla a phut khan ei indawn naw a. Nangni in umna tak hi khawlai hmun tak am a na? Muolhoi, Muolhoi, Kanan Veng, Lower Muolhoi Kanan Veng. Aw, aw. Chu a naupang pa khawm chu Muolhoi Kanan Veng tho a nih? A ni naw, ama chu Bethany Veng. Field Veng kan ti a, Bethany Veng. Chu tuva an khuo umna le in khuo, a Bethany Veng an umna an thawk chun, vadung an siet tuokna chu a hla am a hnai a nih? Aw, hla e, kilometer 2, 3 bawr vel ding a nih. A ni ngei chu te maw, tulai khawmuol siet tui hrat le. Naupang vadunga fe chu fimkhur a ṭul a. Fimkhur khawm ni sien la, i lo khawmngaina le thei tawp i lo suona hi. Ei Hmar khawvel le hmun dang dang hi media hin deng suok sien la ti ei nuom a. Mani hringna chenhai inro lo a. Mi hringna sanhimtu i ni hi lawm a um khawp el a. Chanchin media haia ei lo hmu dan a khan chanchin thu chieng kung kha nang a sangbau an thawk khan ei hriet nuom leiin i number hi kan hung zawng char char a maw. Kan hung hmu thei lo. A ṭha, Pathien zar ei zo a nih. Ei hnam, ei mi le sa ni lei khan maw. Hnam hmangaina nei a, ei nauhai ei hang san dawk kha a ropui em em a nih. A ni ngei. Chu tuva thil tlung hi, zani tarik 13 khan a maw? Aw, tarik 13. Aw, tarik 13. Chu a naupang tlakna tak kha chu maw? Aw. 12 le minute 40. Sun dar 12 minute 40 maw? Aw, vela kha a ni kha. A ni le, tuva ei hriet chena, i hriet chena dingin chu naupang chu hospital an fepui a chanchin iengtin am i hriet zawm pei a? A zana khan ka hang phone a, a nu le pa hai maw? Aw. Naupang kha hung ṭha pei ta a, tun chu hadam deuin a in thei ta a. Doctor hai CT scan thaw ngai ta, zinga le zan khat riekin ta, zinga insuok ding an ti pek a maw? Aw, aw. Insuok an ti. Aw. A hung thei kan ti kha te, a nu le pa hai khawm khan an lawm tak zet a maw? Aw, aw, ni ngei. Tunin an hung suok ding an ta. Aw. Awle, awle, annawleh kan lawm taluo aw. Pathienin i hma ṭhuoi pei sien la. Aw. Malsawmna tam takin nang khawm lo vur pei raw se che ti chu kan. Ni raw se che kan ka lawm aw. Awle, kan lawm e.